Tuni Pate Nikho sermon topic ahile, mipate pachat nikho, tengle pachat thei dia kisemtupna tin message topic kahin koi in, mipate jouse muntin gamtina mipa hiche sermon ana ngai ding jouse, Pakai Jesu Christa minin kajanau tengle kahin kipapi nau salam kahin bol e. Bible chang mun chom chom seidoh ding tamtah um intin, ahin amasapen in Genesis bung 6 chang 22, bung 7 chang 1 hin sim inge. Noah jong hitichun abolin, Pathen in bolin tia thupeh chengse chu abonchan abol bukim soh tai. Chujouvin Pakai Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan. Ajeh chu hiche khang mite lah a kamitmun nangma hi midih nahi ti kamudoh tai. Pathen in athutheng ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Taute, lungset them van um ka Pau Pathen. Pa ni katiu Father's Day mang thei dingin tunin aphat anikho kahung lhung tauvin, nathu hi khumtup thei hilou. Aseidoh ding, aseiphong ding um laise, kiseiphong ding ahi jal a, tutua jong hi kangai thei diuva, kei aphongdoh thei dinga nangman phat pha neipeh jal un kakipah in, nakoma kipah thu avel a kahin sei kit ahi. Tua thu kasimdoh le adang dang tamtah Bible sunga mipa pachat theidoh lou phabep kahin vetnau kona tunia hi, paten kadinmun athahbeh a kahin ngaisan uva, kadinmun u poimo dan le itobanga hi kachepi diu ham ti kahet theina diuva, tuni message nangin athah a hin mang dingin Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Tuni Pate Nikho hi, pate dinga thu kisei hijongle, chate jong tamtah ana ngai a ipan diu kagingchan, tengle nute jong tamtah in ana ngai diu kagingchan. Tuni message a hi, minu hihen lang chate hita jongleu chan, itiham khat a pate mitmona hung kiseidoh che chu ana melchih lou dingin, ipateu lhinlelna nana mu uva ahile, nataonau point ding ahi, tia nakimelchih diu, che chu nana taopeh na diu jong ahi, tia masan kahung tao masan ahi. Pate Nikho hung pendol, iti hung pen ham ti ho hi, phat tamtah kiseidoh sa hiding kagingchan, tuni hi kiphoh ni jong ahipon, tengle kitaimo ni jong ahipon, tengle kithuhil ni jong hilou nalai ahi. Kipachat nikho ahi. Speaker chu mipa pang hinla minu pang ta jongle kitilkhouna a ina man jiu ahin. Abul hi ivet nai le, Father's Day masapen chu 1910, June tarik 19 ni, Sunday thumveina, June lha a chun Spokane kiti Washington State, USA a ana kimang pan ahin. Sonora Smart Dodd kiti nu hin, minute nikho ahung kimang mangin, kum tamlou cha ahung kiman jou hin, aman agel le, ama vang hin apa joh hi pachatna pe anomin, ajeh chu apa William Jackson Smart kiti pa hi achate neocha cha gup ho anei laiyin, aneopen ahung pen a hi, a inneipi hi nao chunga ahung thi tan ahi. Ahinla aman achate genthei di avet ngam lou, alainat jeh in, ji nei kit di ago pon ahi. Ji nei kit le, aji toh cha dang jong anei kit thei u ahin. Chuho chu agel a ahile, achate hoitah a khoukhah jou lou dam ti ho jong angaito hiding hintin, hita chu umpi ding jong ahol tapon, nei kit jong ago tapon. Hita chu achate an khoukhah khu ahung pilhing jou tauvin, amau umlou nung jong hitan tin cha chu, hiche achate lah a khat, hiche Sonora Smart Dodd kiti nu hin, hiche pate hi pachat thei mong ahiuve tin, aman apa pachatna apeh nomna. Hiche chu, hithei vang le hiche kum, apa pen nikho chu bol ding anop ahin, ahivangin, mi tamtah toh mankhom ding ahitah jeh a chu, aphat lemchang ding joh vetna chun Sunday thumna, hiche chun, hiche nikho hi ana man u ahi. Hiche chu ihe uvin ahi. Hijeh chun pate nikho kiti hi, papha chunga kipana, papha choiatna, papha jeh a Pathen thangvahna, ti ho chu hung hi ding dan ahi. Among mong in pate dinmun hi Pathen in sangtah a ana koi ahin, pate dinmun thupi dan hitin kahin geldoh in kahin sun in ahi. Pathen in insunga hi aman vai hung hom jeng theilou, muthei a ama ilah a hung um theilou ahijeh chun, ama lim le mel dinga chu insunga ji le chaten amu thei dingun mipa chu insunga chun aluchang a akoi ahi, akiti in ahi. Hijeh a chu leiset kisem til til a pat chu family kiti hi mihemte hung kikaihoina dinga chu Pathen in confirm ana bol pai jeng hile akilom e. Institution dang tamtah hi chu vainung a hung peng ahin, school iti ho bang hi chu vainung peh hung peng hiding ahi. Adang dang tamtah hitobang a chu vainung a hung peng aum sau sauvin, institution kiti tamtah leiset chu um ahitai. Ahinla institution lah lah a amasapen, hiche chu mihem in aphudoh jong hilou, mihem in bol ute atiu jong hilou, Pathen in ahin semdoh chu family ahin, hiche family chun mipa chu aluchang dingin akoi in ahi. Hiche chu amasan ihe diu kadei in, abanin New Testament lam in vet na ahile, houbung luchang chu Christa ahi banga chun, insunga minu luchang chu a inneipu ahi, pasal chu inneipu luchang ahi, tin ahung kikoi in ahi. Hichu tuni nuten asumil ngailou diu a deium, tengle numei ching ho jousen ahet teitei chu ipi ham itile, a inneipu ho chu aluchang u ahin, achih le amol jeh ahipon, alet le aneo jeh jong ahipon, ahao le avaichat jeh jong ahipoi. A inneipu ahi jeh a chu aluchang ahi, tin ajabol in ahi. Abana, inneipu kiti chu chaten akineppi dan dan u chu, neo laiya aloi agol khat in asuhgenthei ham, ahilouleh avoh ham ahi teng jongle, kapa koma kasei ding ati uva le chu, alung u hi mong ahile kilom ahi. Eijong chapang anei kihi khasa ngen cha ihin, hijeh chun ipa hi iti sun hita, ipa hi iti kineppi hita, ipa hi iti ikimunpi hitam ti ho hi eihon jong ihet cheh u ahi. Hichun tuni paten eineo lai jong chu igeldoh deium in, hijeh chun tuni icha inaote ho amaho neo laiya apa chu eiho ihitauvin, hichu ichaten iti eikineppiu hitam ti ho hi tuni athah a geldoh utin, hiche chu pate dinmun athupina mama chu ahi. Tengle pa kiti chu insunga dinga chun angaichat u pepa ahin, provider ahin. Insunga ding provision, insung ngaicha. Neh le chah hita henlang, sil le chen hita henlang, chenna ding in hita henlang, ipi jongle na, chu jouse hita amopo chu mipa ahung hi kit in ahi. Tengle lhagao lama chun mipa kiti chu chate ji le cha a dia chun alamkai ahin. Hichun houin a jong amel chu akimu teitei ding ahi. Chaten apa houin sunga amel amu le chate lungmong u ahi. Alamkai khelkhel a gapan ding ti jong ahi khoh poi. Hiche sanga chun nangma Pathen in a na presence, nangma na um jing kiti chu chate lungmonna ahi. Tua mipa houin kailou nahile, nasumil lou ding kadei chu, nachaten imacha seingam lou maithei ahi. Ahivang houin a gakai tengle mipa tamtah tah gamu diu ahivang adat lele jongle apa chu aumlou ding hesa. Hitobang pa umlouna houin sung kiti chu chate lungmong lou ahi ti hi tunin gageldoh utin. Pa, nang nalul dan chu houin sunga naum jongle naji nacha a dingin lungmon um chom chom ahi. Pathen akingai jing hijongleu, Pathen bantah a kingainau chu nangma nahi jeh in, akingainau Pathen anga taotao jongleu, nangma mel ahin mu lou uva ahile, chate le ji chu houin sung jenga jong lungmong theilou ahiuve ti ho hi isuhmil lou diu idei u ahi. Chubana pa kiti hi achate a ding keu ahipon, a inneipi a ding jenga jong pa tobanga abel ahi. Nu khat khat in kakom a asei khau kahet chu u. Hita asei jiu chu u, oi apu, kei ka inneipu hina, kakipah dan dan chu. Kakichen tilou pa tuchan a hi, ka inneipu keu ahipon, pa neiya kanei ahi. Thil jouse kakingaina ati, atiu hi, mun khat khat a hi katoh kha jin ahi. Kangaito le o, aphongdoh chu mi lhomcha khat hin tin aphongdoh lou hon jong, che chu tiuvinte katin ahi. Numei lunglhom iti jiu ahin. Ahin numei lunglhom ho chu, alungmon nau chu ipi ham itile, a inneipu ahi. Hijeh chun meithai dinmun lungset aumna tah jong chu che chu ahi jin, meithai iti tile ameithai pat pat a kipat. Angaito, aseidoh louva, angaito tampen chu ipi ham tile, i kati tadem, ka inneipu um talou. Pa banga kabel ahin, ka inneipu keu ahipon, pa banga kabel ahin, i kati tadem ti hi. Nu tamtah in a inneipu abei phat phat le che chu geldoh masapen a anei jong hiji ahi. Che chu mipa ten isuhmil lou diu idei u ahi. Chubana pate dinmun athupi kit dan chu bitna kiti chu mipa a kona chun bitna kiti chu hung kisem ahin, Pathen a kona hijongle, muthei a chu pa a kona ahung hi, ti hi iseidoh nom u ahin. Ajeh chu, example ken kasei jin, eimi ten, khatvei vei, gal kiti le amelse jep in, nam le nam kah a boina, gal chu ahi mai in, che chu ina toh kha jiu ahi. Ahile che boi laiya chu mipa khat chun ipi agel tam pen em itile, hoilai gam a jampi leng kaji kacha abit dem. Hiche boina hi thi le man katoh louna diu chun hoilang gam a kajampi dem, hoilang gam a kiche le kahing jou diu em, kadam diu em ti, che chu ingaito jiu ahi. Ahin tulai kei ponat um kasah mama chu, tua hi insung teu ivet nai le, mipa tamtah chu ihinkho kisuh nailou hijeh chun, insunga gal um nalai hi. Mipa nilhah lam seh le jukham sa in kiloi jing kiti chu, ji le cha lungmong lou ahi ti chu tunin isuhmil lou diu idei u ahi. Hijeh chun tunin, pate pachat nikho akiti jing lai hin, pachat thei dinga ikisem u angai, ti chu tuni athah in ngaito hitin. Bible a hi pachat theilou pa hi phabep pi um din kagingchan. Amin u aban ban a ga phah ding jong chu, alangkhat lam chu nom ji lou ahi. Example a, David hibanga Pathen lunglhaina mipa ahin, ahivanga Pathen agin dan le Pathen aja dan le Pathen ahou dan ho chu Pathen lunglhai jongle pa ahina fail ti ho hi seidoh lou theilou ahi jin. Solomon iti vannoi leiset a miching pen a kisei pa. Ahivanga chu mipa hina chun total failure ahung hi kit in. Ama khang a chun Israel lenggam chu akeh hi lai e, apa David jal in akitin Bible a. Ahinla acha khang a chun, Rehoboam khang a chun lenggam chu keh ni akiso tan. Solomon hibanga miching pa chun ama bantah a laltouna hung tou ding chu hoitah in ahildoh jou tapon. Hichu Rehoboam kiti chun leng hina ahin lah lah a chu mipite kipana aboldoh tapon. Chu chu ipi jeh a ti o ti datmo umlou theilou ahi. Hitobang chun pa vetjui theilou, i Bible a Lot kiti ho ana um un. Lot kiti ho hi khoh mama jeng, mi lolhing tah la bang, Sodom khopi a aga kichon lut in, khopi kotkhah bula upa toukhom ho lah a agapang tai kiti ahi. Lolhinna chun vetna jat khat a chu alolhing e ti, tilou thei ahipon ahi. Ahivang Lot thusim kichaina lang ivet uva ahile, lolhinna losam kana ti je, lolhinna losam. Lolhinna khat chun alolhing e, ahivangin alosam e. Ajeh chu ipi ham tile, Sodom khopi hallha dinga vantil ni Pathen ahin sol lai chun, hiche vantil teni chun Lot koma agache uvin, hiche khopi sunga nachapate hitauhen lang, nachanute hitauhen lang, koi jongle hiche khopi sunga naheng nakom gahil in, khopi Pathen in ahal lha ding ati lai chun. Hitobang chu adang jong aneipon, atupa ding teni bou ahiuvin, hiche teni koma chun, hiche thu chu agasei ahile, ana nahsah pouvin ahi. Atot ana hisah uve ti chu na, atot ahisah uve. Akhoh lheh jengin ahi, atot ahisah uve. Tunin, mipa khat hina a, chaten Pathen thu toh avetbeh lou ding kiti tijat umtah ahi. Hichea hi na fail ahile, thil dang a lolhing lheh jongle chun, tunia hi tohmun phatah jong natoh hi maithei e. Tolop jong digit gup chanchan nasan jong ahita maithei in ahi. Ahivangin tunin, pa kachan khompi ho, tunin ngaito ute. Leiset chu alolhing a nakisah ham? Hichea hi na fail ahile, lhagao a, chate vetjui na dinga na fail ahile, naboi ahitai, kati ahi. Ajeh chu nanga vetjui ding aumlou ahile, nachaten nanga vetjui ding amulou tengule, lhahsamna lentah umin ahi. Ajeh chu thupha ijat sei jongle chun nang najui lou. Athupha jeng jong chu nahil talou hi maithei, na inneipi nanganse. Nang chu neile, nang hinkho nakivet ahile, thilpha jong nachate hil ngam talouva, kiphalam jong nahi maithei, chevang vang chu nahile, a fail nahitai ti hi, tunin sumil lou kadei nahi. Lekha jong kana sun tan, nangin naneilou chu nachate nahil theilou ding dan chu. Hitia hi tekah thu kana sei. Nachapa khat check sutpeh inlang. Example, 10,000 nasun e. Nachapan thil khat angeh angeh jeng e, aphai, gakichoh tang. Sum draw kibol le lang gakichoh tang tin lang. Check 1,000, 10,000 check sutpeh inlang. Ahile nachapa jong chu kitai tah in bank lam chu adel in. Bank alhun a chun, hiche check chu aga pelut in ahi, sum kaladoh nom e tin check chu apelut in. Ahile hiche chu bank a natong ho chun, hiche pedoh na ding chu a-in vet uva ahile, na balance a chun 10,000 aumpon ahi. 10,000 neilou hel a nachapa 10,000 check nasutpeh le adraw lou ding chu. Nachapa iti hung kile kit dia, kipah tah hung talou ding. Bank a pat jachat tah in hung potdoh intin, nakoma ipi asei ding, He pa, ibola naneilou la dinga neisol ham? Ibola 10,000 check neisutpeh a, nang la hiche jeh chu balance naneilou, tia nachapa chu alunghang ham, alhase ham hi maithei. Ngaito, leiset sumbon hitobang chu ahile, tunin lhagao lama itobang nangin balance nanei am? Itobang deposit nanei am? Tunin na deposit ijat mongmong um a, nacha nahilna dinga chun ijat mongmong nanei am ti hi tunin nangaito angai e. Pate, pachat nikho hi, pachat thei pa, mipa ihung hithei nadiuva, hiche ho hi seilou theilou, hichea kona ihung kithahsem u ngai ding ahi. Ahile tunin aphalou ho hi tamtah um jongle hiche ho chu hasei jong kagopoi. Ajeh chu aphajo, apha ho ahi, hiche hi phat kimang tam jole kaga ti nahi. I Bible a hin thum sehseh chomcha chan sei inge katin. I Bible chang simnau chu Genesis bung 6 chang topna le bung 7 chang 1na ahin. Hichea chun Noah chun Pathen in bol in ati bangma chu abol e ati khun a melchih u hite. Pathen in bol in ati sese chu abol chai phat chun kong in nei chu asa tan, asa jou tan, chujou chun bung 7 chang 1 a Pathen in Noah jah a, nang le na insung mite kong sunga lut tauvin ati chun, kipah tah in, kihol thu ngai louvin, hiche thu ahung lhun lhun a chu kigingsa dem a um ahi jeh chun alut tauvin ahi na, alut tauvin. Tulai hi khatvei hitin kangaito chu, tulai kong in neisan eikiti lou ahi. Calvary a Pakai Jesun huhhingna kot ana hong tan ahi. Kot honsan eingah in ahi. Hung lut tauvin tin eikou jingin ahi. Hichea chu iji cha isol lut masa ei anukhah pen a pang ding ihipouvin, mipa lut ding le eima lamkai ipan ding pha inte kati ahi. Phajonte, anukhah pen a pan sangin, leiset thudol a vang chu ei, anang ho masa uvin kei nunga ti jong chu kilom mo poi. Ahivang lhagao a chu hiche konga lutna dinga chun mipa kipan in lang, naji nacha puilut in lang, hitia chun kimdel dingin kipuilut leu chun, hiche chu Pathen in adei ahi nai. Hichu tuni ngaito utin, nalut hinam, nalut hitam. Hiche huhhingna kong sunga chun, huhhingna kot kihongsah a chun, nalut hitam. Lhatdamna kot akihong e, Calvary lhanga tin. Ala a chu isah nau sot tailou. Isah jing uvin a. Hichu itobang isah dungjui chun tunin mipa nalut masa a, che jou teng chule nachaten ajui diu chu kilom jo ahi. Nangho lut masa uva kei ol in hung lut nange, khovei lang le, ti ho chu hung kilom mo ding ahi. Mipa hung lut masa le, aji acha, alainat di dan jong chu hung dih thei intin, chaten pa hung lainat diu hi, anom ji pon ahi. Hiche chu mit tah a jong kimu kha jing ahin i gamsunga na. Khatvei keima kithopi ji gollhang khat in kakoma tia sei chu, Pa, keima kitho jiuvin nom kasa thei mama jingin. Ahin keima kikhen di lam teng le, camper jouse chu in lhun kah angal lel jiuvin. Ana keima kikhen u kisei phat phat le kei in lhun di chu kakingaito ding, kakikhoto jin ajeh chu in kalhun phat phat le kapa jukham toh kimaito kit diu ahin. Pa, iti kati di hitam. Tua hi kakingaito le kei jong kajah ahung chadoh tan. Pathen lenggam natohna la lamkai hon kapanmun ding khat ahin sei teng ule, hiche chu kei jong Pathen natohna lemchang kasa in, katoh thei khamkham tohna dinga chu kahung kipedoh ji ahin, ahivanga chu kapa kavet teng ahile, iti ding ham ti ka, tulai kaboi lheh jing e pa, i kalo ding ham, ahile kangah ding tam, kapa pengthah toh kasei hi, kakipatdoh louva pha hitam ati. Ana cheni chun katilkhouvin, keima thusim jong kaseipin, hiche chu tuni hin pandoh leng sao val intin. Kahilchetna chu ahile, asan thei dol hinte, nakipah mama e pa. Cheni eiseipeh chu tun kalung among e, kapa ding jong hahtauvin tao katin atin. Ahivang tuni pate a ding kasei nom chu ipi ham itile, chate joh in apa lhagao an ahin pohnat khu anom mo jin ahi. Apha ding dol chu ahile apeng masa, nang chu lhagao jong ana peng masa kit le chun pha ding na. Tahsa peng masa nahi bang banga chun lhagao jong ana peng masa lang. Hile chun adih dol chu ahi, adih ding dol chu ahi. Ahivang tunin aneo jo ahung peng masa teng le kiboi ji ahi. Hijeh chun tunin mipate ho, athah in kingaito utin. Noah hi ahile vang chu, ama khang chu khang gilou tah hijongle, ama chu achunga Pathen lunglhai ahi, ti tunin ngaito utin. Anina chun Job. Job hi mi lolhing lah a, lolhinna, bukim, chamkim, ti dam, kahisah in ama hi. Ajeh chu ipi ham itile, tena thuma kate chu Job hi, tena thuma kate. Tena masapen chu ahile, tahsa a tena. Chuche chu ivet le mihao tah ahi. Amaho khanga haona chu tulai tobang ahipoi. Sum le pai sana dangka sang sang a haonau kitena pen chu ipi ham itile, agan gol nei jat uva kite chu. Chuche chun Job chun ipi ipi anei ham itile, kelngoi 7000, sangongsao 3000, tengle bongchal loukai thei chei 500 atin, tengle sanganpi 500 atin. Akim avel a mi jousen avet teng ule Job hi mi lolhing chu ti diu ahi. O, ahaona lom lom e, ati diu ahi. Kelngoi 7000 lhatna, mol le lhang chu ijat lom lom alo diu ham ti ngaito ta. Kholche mite hon jong hiche kelngoi ho chu amu teng ule Job haona chu apachat diu ahi, loupi asah diu ahi. Ana tuni Job hi Pathen avet teng le hiche chu thupi hahsa ponte, ajeh chu aman apehsa ahi. Phattheina ti ho hi Pathen in apehsa ahi jeh a chun, ama pehsa chunga chun Pathen in Job chu thupi mohsah ponte. Pathen thupi asahna ding chu Job bung 1 chang 1 chun akimun ahi. Hiche chu adia pate ho keima kisei tam mama jeng ahitan, tunin vel sei ding jong sautah ngai kasapon, ahivang a point chu hin gave ute. Hiche Job kitipa hi Pathen in atena a amu chu ipi ham itile, Job kitipa hi nolna bei atin, English a chun blameless atin e, blameless. Nolna bei ahin, tengle chondihtah ahi ati kit in, chondihtah. Tengle lamse lam peldoh jing, Pathen ging atin a. Pathen ging chu thumna ahin, achaina chun lamse lam peldoh jing atin ahi. Tuni hiche, hiche thil li hi tulai paten igelkhoh diu kanom in ahi. Lolhinna khat a chun nalolhing maithei e. Sum le pai jong lhasam talou. Na sum le pai jong lhasam talou. Jahseng jong hitalou lo, tulai chu atheng ding chu i tam tauvin ahi, jah seng lou lou jong i tam tauvin ahi. Ana che chu i jah jou masanga chu lhakhat lou na account a hung lut kit kiti chu na ta chu lhase a hi pung tul tul, pung tul tul, pung tul tul. Tuvang e na bank balance chu digit sagi lam lam, get lam lam nei jong chu ki um khat nante. Ahivangin tuni ngaito ding chu lhagao lama Pathen in na tena a na lhin hinam? Job le number 1 a chun blameless, che chu nolna bei atin, achamkim, phabukim, phachamkim ati poi, che chu perfect ahin, perfect chu umlou ahi, perfection kiti chu mihem chate a dinga leiset a um theilou ahi. Ahivanga nolna bei ti chu um thei ahi. Natoh didol, toh louva koilou dingin tong jingin lang. Natoh lou didol mong mong thamkhah da jeng le chin, nolna bei kiti dinmun chu nalhun thei ahi. Che chu nolna bei meaning ahi. Anina chun chomdih akitina ahi. Vannoi leiset nop louna tamtah hi achomdih lou mi atam jeh ahi. Chomdih lou mi tam jeh in na. Gam khat le gam khat kikah jong hi kichomdih cheh le kicham dildil le chu na. Ucha khat, inko khat iti jong hi, i hung boi ji nau hi, i lah a achomdih lou khat um ji tile boi e chu. Kho khat sunom lou iti jong hi, achomdih lou, ijat ham i um tile kho khat i nom lou ji ahi. Houbung khat iti jong, association khat iti jong, organization khat iti jong hi, chomdih louna um tile boi ahi. Thil jouse hi jeng e, agom lama sei ding na, thil jouse hi chomdih louna na sunom pon ahi. Job kiti pa hi mi a dinga jong boi umlou ding ahi, ajeh chu chomdih ahi. Insah inlhang toh kah a jong boi lou ding ahi, mi chomdih ahi jeh in. U le nao kah a jong boi lou ding ahi, mi chomdih ahi jeh in. Tuni sopi na chomdih louna aum ahile kisemphat phalou ding ham kati ahi. Abana chun imu kit u chu ipi ham tile Pathen ging khencha, atina Pathen ging ahi. Pathen ging iti teng le vang chu, thilse jong hi min ipi jeh a bol ham tile Pathen ging lou jeh bou chu. Mizoram a lasapa tua speaker jong hita Vanlalsailova la khat khu veleu chin, Lusei pao a chun, sual holouva mualpho hlautute chu tihboral in an la um ngei ang ati nai. Chuchu ei pao a ga ledoh ding le, chonset holou hel a mualpho ding bou kicha ho chu kisumang thotho ding ti chu. Hichu tulai mi tamtah lhagao a jong i kipah louna ipi jeh ham tile, i mualpho louna ding ahipou le, thilse kibol jeng, chuchu na kipah ngailou ding. Pathen ging ho chun, Pathen eimu e ti ahet jeh uva chu thilse abol lou jeng u ahi. Example naipen baipen a, i Bible a imu thei chu ipi ham itile, Joseph, Potiphar insunga sohpa khu, Potiphar in asoh dinga ana kichoh chu, gollhang kum 17, 18 ho hinte ati uve, i sap dan chun. Chuchu le gollhang tiltil hita chu, ahung khandoh laitah hoi ding ahi. I Bible a jong midong hoi le melhoi vetnom nom um ahi ti chu na. Bible lom lom a, ahoi kisei mi ha tam lou e. Hiche mi lhomcha lah a chu hiche Joseph hi jao ahi. Hitobang mi hoipa chu mi soh a um ahi. Soh a agouna insung chu inneipa phat tamjo umlou. Ajeh chu inneipa Potiphar iti chu lengpa guard lah a commander ahi. Hichun phat tamjo chu duty muna um ding ahin, a inneipi phat tamjo chu achanga, jan seh le achanga, lungleng tah a pasal ngai tuntun puma ajal hun jon jing ding chu. Ahinla Potiphar inneipi chun insunga soh khat, natonga niseh a amu jing jeng soh khat, athu thu a asol thei, athu thu a abol thei soh khat aume ti chu amu jingin, thil tamtah jong sol jing ve ta. Insunga kin chom chom neocha cha a alen jongle asol jing kei ding chu. Ahile hiche jon lungpu puma an vet kipat a khu asol dan chu chom jep jep tan tin, nidang a atoh ngai atoh chung vuma chu adang dang ama tahsa chunga ipi ipi ham bol ding asol kum tamtah um ve ta o. Massage bol ding asol kum um ve ta, chen chan chu abol lou thei lou jong hiding kagingchai, ajeh chu soh ahi. Ahin khat nu ahile, mi ji ahita jeh chu nungah banga jachatna kiti jong chu nei talou ding ahin. Tengle khat pa chu asoh hi kit nalai ahin jeh a chun jacha lou hile adei dei a abol thei, anop nop a asol thei ding ahi chu. Ahile kiti mai le, Ama tahsa nopsahna suhbulhitna ding chun anai cheh, anai cheh, anai cheh in, ahivang Joseph hi vang Pathen a kingai jing le Pakai koma tao jing mi hi ding ahi. Chua chun khatnu thil vet dan a kona adihlou jong chu ahin hetpat ding ginchat um in ahi. Hijeh chun chingthei tah a hinkho ana man hi ding ahi. Nikhat hi khatnu hin luppi dingin ajol tan ahi. Ahinla Joseph anom hih bai in ahi. Ana i Bible a imu chu ipi ham itile, khatvei jol mai ahipoi, nisim niseh a jol e ti ta jong a, nisim niseh a khatnu jong chu hahkat cheh cheh ahi chu khatvei kijol ti chu, khatvei jol a koi nom dem ti la ho um masanga chu che ho chu ana um ahitan ahi. Khatnu nahet ding chu ipi ham? I sanga chapang jo tengle i soh hi kit nalai. Ajah jong chantil ahivanga gollhang in a chu numei ngaichatna jong nei tho ding ahi. Hijeh chun jol jol leng, jol jol leng nikhat kajol jou ding ti hi ding ahi. Ana nikhat chu amanu jong kitim jou talou hintin, boi tho e. Nei luppi nong ati khu. Athu mai, athu cheng mai hitalouvin, action a akimat jeng ahitan ahi. Tuni sumil lou ding chu, Joseph hin, soh ahina chun abol ding dol akihen in, ahivang Pathen cha khat ahina chun abol lou ding dol jong akihen in ahi. Soh ahina chun apina solna tamtah chu abol lou theilou, ajeh chu mi soh ahijeh chun. Ahivang Pathen cha khat, Pathen mi ahijeh a chun abol lou ding dol chu akihen in ahi. Tunin, sopite, lhagao a pui le ana um jing laise chu, nabol ding le nabol lou ding nahet ding, nagamgi, na boundary nahet teitei ding. Min Pathen ahin gin lou teng le boundary ahin mansah jiu ahi. Na boundary nahet khen thei louna sot tam? Chuti ahile na Pathen ginna lhasam hitante. Ama chungchanga akisei achaina chun lamse lam peldoh jing ahi ti chu na. Hichun Potiphar in neipi toh ga lup khom in kiti jong chu lamse lam ahi nai. Hiche chu apeldoh in ahi. Thil tamtah na, thil tamtah lamse lam ga peldoh louva lhuh lei na ding tamtah um inte, ahivangin Joseph in Pathen agin jeh a chun lamse lam peldoh e. Achaina sei taute. Mipa Joshua. Joshua in ipi asei e, Israel pate jouse akou khom in e. Lecture, ti mai ute, lecture. Guntah khat, chenia lecture khu ana sim mong mong uvo, tunia seiman na aumpon. A lecture khu gundan nan khu na. Chen sei jouva khu final challenge ahin bol in e. Koi kin nabol diu ham tunin kilhen un. Luipi gal a napu ho, napa ho, nahu Pathen lim semthu ho nahou diu ham? Ahilou le nagachen nau mite, Amor mite Pathen lim semthu ho joh nahou diu ham? Kei le ka insung miten vang Pakai kin kabol diu ve atin ahi. Thil khat imelchih diu chu, Joshua hi commander hi chu. Gal asat laise commander ahi. Mose leadership akichai tai, Mose jong avui tauve, chujou chu aman leadership ahin la ahi. Mose leader hina akalson nau toh, Joshua leadership a kalson na kibang tapon. Joshua leadership a chun Pathen in apehsa, atemsa Abraham koma a, agam temsa chu, chuche chu alah phat u ahitan, chuche chu amun a chu mi ana umsa, ana chengsa, lenggam neocha cha tamtah ana umsa u jeh a chun, chuche chu aban ban a ahin dou uva, aban ban a gam chu ahin lah uva, hiche chu alu diu ahin, chuche chu, chuche seng sung sese chu commander hi chu. Hiche commander ahina chun, gal sat ding jouse chu aman command abol ahi. Ahivang tua chu gal chu achai tobang ahitan, chuche chu gam jong chu ahung kihom tauvin, agam ding cheu chun cheng u ahitai. Ahivang chu ahin kou khom a khun, Pathen kin bol dinga chun challenge ahin bol in ahi. Hia chun aman ahile chu ken Pakai kin kabol e, nanghon kilhen un ati khun. Imelchih diu chu, gal sat lai chun commander chun thu apeh in ahi. Ahivanga a commander hi jeng jongle Pakai natohna dinga hi command kibol thei talou ahi. Pakai natohna ti chu mipa jousen ama ama nopna a, ama ama deilhenna, ama ama lunga kona abol ding dol ahitah jeh chun Joshua chun chuche chu ahet a. Joshua in hiche choice chu apeh ahi. Koi kin nabol diu ham, tunin kilhen un, atin a, tunin kilhen un. Tunin ngaito u. Pathen lenggam natohna kiti hi, na association umna lamkai khat in command ahin bol thei ahi tapoi. Na umna houbung a lamkai pan command ahin bol thei jong ahi tapoi. Executive Committee in command ahin bol thei ahipoi, Deacon Board in command ahin bol thei ahipoi. Ahilouleh headquarter a kona lamkai pan command ahin bol thei ahipoi. Pakai lenggam natoh ding kiti hi, nangma, nangma cheh in nakilhen diu ahi ti, Joshua chun chenia hi, pa achan khompi Israel pate chu challenge ana bol ahi. Tunin eiho jong tuni a thah in kikhol u hitin. Pakai kin ibol diu. Hiche chu ikilhen diu. Tuni kikhol u hite ti ahi. Achaina point neocha cha chu ahile, Pakai natoh ding hi nalhen lou ahile, natoh danga naboi thotho ding ahi. Naphat jong Pathen napeh lou ahile, thil danga naphat napeh thotho ding. Eimi ho lah a officer khat in kakoma eiseipeh chu, Lamkaipu, Pathen a kakipeh doh a konin thil khat kahin kimu chen aumin, hiche chu ipi ham iti ahile, kaphat jong hop som kapeh ding kati. Tua hi, nikhat a pungkah 24 Pathen eipeh lah a khu, hop som kapeh ding ahile, pungkah ni le, pungkah ni val niseh a kapeh ngai. Bible simna jong kaman, taona jong kaman tengle, adamlou khat gataopeh ding beh, ahilouleh, koiham khat koma gospel tract gapeh ding beh, ipi ham khat beh kabol a che, kaphat hisap kabol a nikhat a, kahop som hi Pathen kapeh jing hinam ti, keiman nasatah a pan kakilah ahi, ati nai. Tunin, officer khat thilbol dinga chun, athupi mama jengin, apha jou lou hi, kitam thou inte ti, kamu nahi. Ipi jongle tunin, ama bol bangbang chu ken bol inge, ti chu hilouvin, nang bol ding nangin, nakingaito ngai e, naphat Pathen a ding iti, napeh am. Tengle nasum napai. Hop som ti hoi chu kei sei jong angaipoi. Pathen cha khat nahile napeh ding dol ti nahetsa ahijeh chun kei sei angaipoi. Ahivang hiche chunga chun adang dang napeh ding um ding ahi. Vaicha genthei kithopina um intin. Pathen lenggam natong ho, ga kithopina um intin. Missionary khat, aloi apai dang sanga ga genthei jong jong um intin. Ahilou thil dang dang a, ahilouleh, in langa naloi nagol, class khat a nana toukhompi jing, Sunday school a jong nana toukhompi jing, ahilouleh, lekha nasim til a pat, class 6 chan natoukhompi, class 8 chan natoukhompi, class 10 na exam khompi, ahivanga, nang banga vangpha jou talou, in lama genthei tah in cheng jong um maithei, chujong jong chu khatvei vei nageldoh ji am. Ipi jongle tunin nahet ding chu, Pathen mina hi pehdoh inei pou le kikipah ahi. Ahinla Pathen a dinga pehdoh nakithem chuh lou ahile, na it sasa napehna ding mun hung um um kha le, nanop lou sasa napeh teitei ngai, na it tuntun pumpum a napeh teitei ngai, peh lou theilou, apehna ding mun chu ken sei angaipoi, nang kigel u. Isei ji, ji le amel sei ji. Na it sasa napeh, peh lou theilou na it tuntun napeh. Na saving um jouse jong kichai del a napehna ding jong um maithei. Hitobang nikho, nikho phalou in ahin phah louna dingin, tuni hin nikho pha nachan sunga hi Pathen ipi napeh dem ti hi nakingaito ding idei u ahi. Phat chaina hin la khat kana sut chu, ichanu Mary Vaiphei in ahin sah ding ahin. Ala kisem lou chu lekhabu jong kasut ahin, hiche chu nana sim tah diu kagingchan, mipa insung kongtolpa kiti a chun kana sun in ahi. Igamsunga jou a kasei bang a chun, gospel hung lhunna la kum 100 val ta, tua vang 110 hita. Mipa tamtah in a insung a kisemtup jou tauvin, kei joupa hoiya vaitham nahim, tia chaten lungdong tah a pa avetna lai u mi ijat um diu kingaito utin. Tunin, ala thu chu tuni avel a kasei ngaipoi, ahitah in nangai un lang. Ajeh chu, tengle ijahsa, ijahsa, avel a ijah kit le, Pathen in mang ji ahi jeh chun, tunin chen lai ana ngai un lang. Tua ken taona kahin man ding ahin, kei tao chai le, nangma nana tao thei. Pindan khat a nagalut na, nagatao jong nabol thei. Tengle sermon avel vel a ingai thei diu ahitah jeh chun, nachanga jong mun khat a athah in ngai kit in lang. Hita chun tuni Father's Day message hi mite tamtah in pate pachat theidol anei tau. Ahivang nang pachat theidol nahi nailou vale, nakikholna ding jong ana ngai dingin, ana ngaito ding kadei nahi. Taote. He Pa, lungset them Pathen, kakipah uve. Ajeh chu hiche sermon jong hi mi 200 300 bouvin kangai diu ahi tapon, asang asanga kisimin kahin ngai diu ahitah jeh chun, Pakai, tutua ngaite ho le ahin ngai kit ding ho jouse lungsunga nangman nahin tonga, pachat thei pa dinga kahung kisemdoh thei chehna dingun Pakai, nangin angai jouse phattheiboh inlang, athu hi phattheiboh in, nang koma kisih a hung kile kit ho koimacha nangin nadeldoh ngaipoi ti nalekhabu theng kamu ahi. Hijeh chun keiho kihopina nangman hung mangcha kit dingin tin Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Pathen in nabonun phatthei hinboh tauhen.